Кӑшӑллӑ вирусран прививка тунӑ чухне чиплаҫҫӗ. Интернет уҫлӑхӗнче ҫакӑн евӗр халапсем вулама пулать. 18-мӗш ӗмӗр вӗҫӗнче чеччӗ чирӗнчен массӑллӑ прививка тутарнӑ чухне те халӑх хушшинче тӗрлӗ халап-юмах сарӑлнине калаҫҫӗ. Ҫак ерекен чир пирки нумай пӗлекен специалистсем хӑш информаци тӗрӗс, хӑшӗ вара суя пулнине уҫӑмлатрӗҫ. Кӑҫал ҫеҫ 11 680 ытла ҫынна ковид-19 диагноз лартнӑ. Ку мурпа чирлекенсене сиплеме республикӑра 16 сыватмӑшра 2200 ытла вырӑн хатӗрленӗ. Пӗр хушӑ чир сарӑласси йӑшнӑччӗ. Юлашки 4 эрнере талӑкра чир ҫаклатакансен йышӗ каллех ӳссе пырать. Кӑшӑллӑ вируса парӑнтарма пулать. Маскӑпа ҫӳресен, алла ҫуса тӑрсан, суту-илӳ ҫурчӗсенче ытти хупӑ вырӑнта дистанцие пӑхӑнсан е прививка тутармалла. Юлашки вӑхӑтра республикӑра вакцина тутаракансен хисепӗ ӳсет. Ҫӗртме уйӑхӗнче кунсерен 4000 ҫын укол тутарнӑ пулсан, ку уйӑхра ҫак кӑтарту 8 пинпе танлашать. Чир ан сарӑлтӑр тесен республикӑра пурӑнакансен 60 проценчӗн сыхлӑх эмелне ямалла. Паллах, хӑшӗсене вакцинаци тутарма юрамасть. Вӗсен йышне ҫие юлнисем, ача ӗмӗртекенсем, шала кайнӑ чирпе нушаланакансем, инфекци чирӗпе аптракансем кӗреҫҫӗ. Тен тытса пыракансен прививка тутарма юрамасть текеннисем те пур. Чӑваш Ен тата Шупашкар митрополичӗ Савватий вакцинаци ыйтӑвӗ религипе ҫыхӑнманнине, ҫавӑнпа та ку енпе пил илмелле маррине каларӗ. Тен тытса пыратпӑр тесе сыхлӑх эмелне яртарманнисем улталаннине палӑртрӗ вӑл. Социаллӑ тетелсенче халь тӗрлӗ видео курма пулать. Прививка тутарас умӗн тухтӑр сывлӑха тӗрӗслеменнине, хыҫҫӑн вара сывлӑх хавшанине пӗлтереҫҫӗ вӗсем. Тухтӑр патне килекенсен юн пусӑмне, ӳт температурине виҫеҫҫӗ. Пациентӑн мӗнле чирсем пуррине, хӑш эмелсене ӗҫнине анкетӑра палӑртмалла. Сыхлӑх эмелне тусан сахалтан та ҫур сехет сыватмӑшрах лармалла. Вакцина тутарсан сертификат параҫҫӗ. Патшалӑх пулӑшӑвӗ порталта регистрациленнисен вара тӳрех унта кӑшӑллӑ вирусран прививка тутарни пирки хыпар ҫитет. Унтах дневник та пур. Ҫын хӑйне кашни кун мӗнле туйнине ҫырса пыма пултарать. Ҫавра сӗтеле хутшӑнакансем пурте пӗр шухӑшлӑ пулса вакцинаци ыйтӑвне мала кӑлармаллине каларӗҫ.